Unang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman dinangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kang Mega Force Patrol asin kang News Base pati na po kang Technical Department. Ini po ang inisyal na presentasyon kang DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Ako po sa indong magiging katagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal, nasa linya si Ands Galero. Ands, go ahead. Plano kan sanggunian panlalawigan kan Albay asin man kan opisina kan Vice Gobernador sa Albay na susteniran na mga programa para sa mga kahovenesa na inian sinabi ni Vice Governor Glenda Bongao kung sain saro sa mga plano nindang pakusugon panlalo ngunyan na taon 2024 iyo ang pagtaon ng rekonosimiento sa mga outstanding student councils asin student leaders. Sinabi niya na nakalihis sa Desyembre 2023 nagkaigosinda nin awarding kung sain kasabay digdi nagtauman sinda nin tigsalarong set nin laptop asin 10,000 pesos kantidad nin cash assistance. Sinabi niya na obheto kan programang ini na mas lalong pakusugon ang sektor kan kahovenesa na lalo na ang mga student leaders dahilan sa binuksan and sambitan ng programa sa gabos ng mga community colleges sa Albay siring man sa mga satellite campuses kan Bicol University. Kunya na presenteng taon plano nindang pakusugon ang siring na bagay para mailing ang tibay man giraray kan mga kahovenesan sa manlain-lain ng mga kolehiyo digdi sa probinsya kan Albay. Nagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Thank you so much, Ands. Saro pang detalyes kan bareta sa lado lokal, nasa linya si Joshua Bino. Good afternoon, Joshua. Go ahead. Go ahead, Joshua. Sako-sakong basura ang pinururot asin ikinarga sa mga truck matapos ang massive clearing operation kan Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO sa mga basurang naprodusir sa pagsabat kan bagong taon digdi sa Daraga Albay. Nagpataramang tabang ang mga personahes kan MENRO, partikular na ang mga street sweepers asin mga garbage collectors. Asin ngunyan, malinid na naman asin nakulikta na itong mga basurang nagkateripon sa parte kan T. Perez Street, Regidor Street asin Rizal Street sa sentro kan munisipyo. Sigun kay MENRO Officer in Charge Engineer John Vic Graida, kamautan ninda na maibalik ulos ang kalinigan sa banwa, lalo na sa sentro. Ngunyan na nagasiliber pa kan bagong taon. Tikinggan niya ni Graida ang mga Daragenyos asin pinagpagirondom pag-abot sa responsable asin tamang paagi kan pagsegregar asin pagtapok ng mga basura para sa mas maaliwalas, mas malinig na taong 2024. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, naging matrangkilo ang selebrasyon kan bagong taon sa nasyon sigun sa Philippine National Police. Sinabi man ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na mamantiniron kan PNP ang piglalauman na pagruso kan mga pasero sa mga terminal asin aeropuerto. Mantang sinabi kan PNP na may naarestar ng 12 individual dahil sa mga illegal na paputok asin nakapagrehistro nin 36 na insidente nin illegal na pagsadiri paggamit kan mga pagpawakal nin mga paputok. Kadaklan sa mga nakumpiskar na paputok iyon 5-star, sawa asin plapla.
Mientras tanto, dismayado si Health Secretary Ted Herbosa sa nairehistrong 5 kaso ng stray bullet sa pagsabat kan bagong taon. Sa pahayag ni Herbosa, wala naman nin kinaaraman ang mga tinamaan na biktima na nagpaputok nin badil. Dapat na naging responsable ang may mga sadiri nin badil kung saan dai sana ini nagpaputok. Kaya dai sana ini nagpaputok, lalo na kung paitaas dahil wala nin kasiguraduhan kung si isay ang tatamaan pagbeltada kan bala pa ibaba. Ikinamundo man kan sekretaryo ang nangyari, lalo na ta ipinag-urgulya ka ini na kan Disyembre 30 asin 31 wara ning narehistrong kaso ng stray bullet. Sa datos naman kan DOH, ang fireworks-related injury nadagdagan pa ng 116 na bagong kaso. Katakod kay ni suminakat na sa 2031 ang fireworks-related injuries kung saan pinakalangkaw digdi ang hali sa NCR na may 113, Panduang Central Luzon may 27, Ilocos Region 24 kaso. Mientras tanto, nadagdagan ng 116 na bagong kaso ng fireworks-related injuries sa nasyon. Sigun kay Health Secretary Ted Herbosa, ang kabilugan na numero kan mga danyos na may kinaaraman sa paputok nasa 231 na. Ang pinakaaki na biktima, 11 anyos, kung sa inasuluan panduk asin mata, matapos tamaan kan pikulo na ibang tao ang nagsindi. Mantang 76 anyos na lalaki naman hali sa Ilocos Region ang tinamaan sa tuong mata dahil sa kwitis na sinindihan kan kataning. NCR man giraray ana nangingenot sa fireworks-related injuries na sinundan kan Central Luzon asin Ilocos Region. Ang mga paputok naman na nagdara ng destroso sa publiko, ang mga illegal na 5-star, boga, piccolo asin plapla. Mientras na nakapag-rehistro man ang DOH ng 5 kaso nin stray bullet. Sa katakod pang despatso, padagos na nadagdagan ang mga ipinagbabawal na napaputok na nagkakurumpiskar kan Philippine National Police. Sa datos kan PNP ngunya na Enero 1, 2024, uminabot na sa 200,000 na mga paputok na kumpiskar kan pulisya hali sa magkakasiblag na operasyon sa rehiyon. Pinakadakol na nakumpiskar ang large size na Judas Belt o Goodbye Philippines na sobra sa 34,000. Sinundan kan 5-star na sobra sa 29,000 asin Piccolo na may sobrang 18,000. Afuera kay ni dakol ang nakumpiskar na Plapa o kaya Plapla, Lolo Thunder, Giant Whistle Bomb asin iba pa. Pigakarkulo naman na nagkakantidad ng halos 4 milyon de pesos ang kantidad kan mga paputok na nakumpiskar kan Philippine National Police. Mientras tanto, pinagiromdom kan DOH ang publiko, partikular na mga aki na daay magpurot kan mga paputok na daay nagsabog. Kasuod man nakapagrehistro ang DOH nin kadagdagan na 8 kaso ng fireworks-related injuries, kaya uminubot na sa 115 ang kabilugan na numero kan mga biktima ngunya na holiday season. Kaibanan sa bagong batch na ini ang amputation case nin sarong 4 anyos na aking lalaki hali sa Central Luzon na nawaran ning 5 guramoy sa tuong kamot dahil sa illegal na paputok na pig-apod na dart bomb. Sinabi man ni DOH Undersecretary Eric Tayag na naglalaom ang ahensya na ang totalmenteng bilang kan mga nalugadan sa paputok ngunya na holiday season dahil masobra sa narehistrong tali ka na kaaging taon na nasa 307. Iba pang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, nagpahayag ng pagkahadit ang foreign ministers kan Southeast Asia's regional bloc dahil sa padagos na paglangkaw kan tensyon sa South China Sea na posibleng maging patakot sa katrangkiluhan kasabay kan pag-ingganyar sa matrangkilong dialogo.
Ang pahayag ginibo dahil sa balyuhan ng akusasyon kan duwang nasyon dahil sa isyu sa maritime kasabay kan pahayag kan Pilipinas na kaipuhan bago ng approach digdi dahil sa bako magayon na direksyon sa diplomatic efforts. Enot ng ipigladawan kan China ang akusasyon bilang purely false hype asin bako sinda dai kaya bako sinda an dai buta-butahan para mautroan provocation asin harassment kan Pilipinas. Sinabi man kan ASEAN Foreign Ministers na sa giraray ang pag-ensayo sa self-restraint sa paggibo ng aktibidad na posibleng makapagpalangkaw kan tensyon. Tinawan doon man ang importansya kan matrangkilong dialogo para makapag-promote nin regional stability asin cooperation sa maritime domain. Mientras tanto, dahil sa mas pinaigot na military operations kan nakalis na taon, na-neutralize kan tropa kan gobyerno ang 67 high-value individuals na miyembros kan communist as in local terrorist groups sa nasyon. Sigun sa Persas Armadas kan Pilipinas, kaibahan sa mga nagadan ang top leaders kan mga teroristang grupo na namidbid na sinda Dionisio Macabalo alias Muling Ocardo na sekretary kan North Central Mindanao Regional Committee asin Farahudin Pumbaya Pangalian alias Abu Zakaria na Amir kan Daula Islamiyah Philippines asin overall Amir kan Islamic State East Asia. Kanakalis na taon dagos nang napasilensyo kan Persas Armadas kan Pilipinas ang maabot sa 2,000 na miyembros kan communist and local terrorist groups kaibanan digdian pagkakarecover ng halos 2,000 na mga armas. Kasunod digdi nagtutubod ang Persas Armadas na dakulang agyat sa mga teroristang grupo asin nakapaluyakan sa indang kakayahan na magkaigwanin pag-atake kontra sa tropa kang gobyerno asin mga komunidad. Mabueltan detalyas kan mga bareta pakalis kan nagkaperang pagirumdom. Magbingo sa Pasko, may plus sa panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Magbingo sa Pasko, may plus sa panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Gaming for 21 years old and above only. Game responsibly. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Syrup at Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Magbingo sa Pasko, may plus sa panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Magbingo sa Pasko, may plus sa panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Gaming for 21 years old and above only. Game responsibly. Bago ang lahat. Dapat bago ang lahat. Bagong bihis, bagong pananaw, bagong ikaw, bagong jowa, bagong drama, may bagong mga kaibigan. Dapat may mga bago ka rin kaaway. Kasama yan sa buhay. Charot lang. Diyos ko, dahil. Di naman kailangan bonggang pagbabago. Basta brand new. Brand new year. Brand new you. Taon-taon kang mag-move on sa mga malas, mga ahas, at sa mga hudas. Maligayang bagong taon. Huwag tayong pabaon. Sa pagsubok at problema ay may solusyon. Camille Pratsiambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Diretso kan detalyes kan Bareta, uminabot nga sa halos 1 trilyon de pesos ang investment approval kan Philippine Board of Investment o BOI. Inan pinakalangkaw sa 56 anyos kan ahensya. Ang mga investment pledges anhali sa 303 na proyekto na piglalauman na makakapag-crear ng halos 48,000 na trabaho in kaso maging fully operational na ang gabos. Dakulang numero kan investment anhali sa power sector lalong-lalo na sa renewable projects na nagkakantidad ng halos 100 bilyones de pesos. Igwa maning 7 offshore wind projects sa Cavite, Laguna, Dagupan, San Miguel Bay, Negros as in Northern Samar. Ang nasyon kan Germany an may nairehistrong kaya iyon may nairehistrong top investor ngayon na taon na igwaning halos 400 bilyones de pesos. Sinundan kan the Netherlands 300 bilyones de pesos. Pantuloan Singapore na igwaning halos 18 bilyones de pesos. Asin pang-apat ang Estados Unidos de America nin igwaman nin 300 o kaya 3.38 bilyones de pesos na investment. Mientras tanto, welcome para kay House Ad Hoc Committee on Marawi Rehabilitation and Victims Compensation Chair Zia Alonto Adyong ang ibinabang Administrative Order 14 ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. na nagsusugo para kaskasan ang recovery, reconstruction as in rehabilitation kan Marawi City. Para kay Adyong ang pag-rationalize sa mga mandato kan ahensya ang estratehikong lakdang tanganing mas maging epesyente asin mapakaskas ang pagbutwa giraray kan syudad. Sa irarom kan bagong orden hahalion ang task force bangon tanganing malikayan ang burokrasya sin iba pang redundancy sa trabaho kan mga ahensyas. Nagprobisa man ang Lanao del Sur Solon na sa lado kan legislatura ibubusil nila ang kaipuhan na suporta, polisiya asin resources dagos nang marealisar ang rehabilitasyon kan Marawi. Kasabay kay ini nagpaabot man na si Adyong o kaya si Adyong nin mensahe na nin paglaom asin katrangkiluhan para sa mga residentes kan Marawi na nagpapahiling nin pambihirang kakusugan. Mientras tanto na bulgar na demoralisado ang nagkapirang mga opisyal kan Department of Environment and Natural Resources. Partikular ang nagkapirang undersecretaries, assistant secretaries, regional directors asin career officials kan DENR dahil sa pagtrato sa inda ni Environment Secretary Antonia Yulo Loizaga.
Sigun sa DNR Insider, sa katunayan gusto nang magdimitir sa pwesto ang dakol na opisyal kan departamento, lalo na ta nakakaladkad ngunyan sa dakol na kontrobersiya ang ahensya asin mismong sekretarya. Sinabi pa na poon kan mag-isa sa congressional hearing si Yolo Loizaga, nagiging irritable na ini. Matatandaan na inot ng pinagkonfirmar ni ACT Party List Representative Franz Castro na nagranisa sa iyang opisina ang mga leader na daimababa sa 1,000 paraoma na benepisyaryo sa irarong kan Comprehensive Agrarian Reform Program. Kaibana na digdi ang mga paraoma hali sa barangay Decalachao, Guadalupe, San Jose, San Nicolas, Sacoron, asin sa mga barangay Kana, Quezon, New Busuanga, Chi, asin Santo Niño. Sigon kay Castro, kaibanan sa pig-iimbitaran ninda sa pagdangog si Loizaga. Pig-inganyar ni Castro ang mga apektadong paraoma na manindugan kontra sa oligarkong warang pagpigmimidbid na lay, kasabay kan pagsiguro na babantayan ng Kongreso ang aksyon kan gobyerno. Sa datos kan katipunan ng mga samahang magbubukid sa Timog Katagalugan o kasama, dahil mababa sa 1,000 paraomang benefisyaryo ang pinagkaitan kan dagdag na umahan sigun sa probisyon kan Acta Republica 6657 o ang CARP Law. Taon 2014 kan magpaluwas ning report ang National Fact-Finding and Solidarity Mission manungod sa Yulo King Ranch na inapod na largest agrarian reform anomaly in the country. Mientras tanto, ang konstruksyon ng 50,000 na bagong classrooms kada taon ang mapatunay na nag-improve na ang learning condition asin nababawasan na ang dakulang problema na nakakaulang sa education recovery. Ini ang sinabi ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Tinaawan ni doon ni Castro na dapat ipaghambog kan DepEd ang 2,201 na konstruhir na bagong classrooms dahil sa mismong datos kay ni iguanin 165,000 na classroom shortage sa bilog na Pilipinas. Magigiromduman ang target kan DepEd na sa 5,000 sagkod 6,000 na classrooms ang maipakonstruhir sa taon 2023. Sa pahayag ni Castro, Desyembre 31 na alagad 2021 pa sana na classroom ang ipig-report na natapos na. Ini dahil lamang nakabanga o 50% sa target kan ahensya. Insincere promise, sigon kay Castro, ang ginibo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. asin Vice President asin Education Secretary Sara Duterte in koneksyon sa kakulangan in school infrastructure asin pasilidad. Mentras na base sa probisyon kan 2023 General Appropriations Act sagkod Desyembre 31, 2024 ang nakatalaan para sa DepEd na makapagkonstruhir nin infrastructure projects kaini asin target an 6,379 bagong classrooms na gagastusan ning halos 16 bilyones de pesos. Bareta sa ibang nasyon, inapod na destroyer of peace asin mapangahas ang gobyerno kan China si Taiwanese presidential candidate Lai Ching-te matapos kaning tukaron ang soberanya asin kakalayaan kan Taiwan hali sa China sa sarong presidential debate. Si Lai ang nakatukaw na vice presidente sa nasabing nasyon asin presenteng nanginginot sa opinion polls para sa pagkapresidente sa maabot na eleksyon sa Taiwan. Pigo konsiderar ang kandidato para sa pagkapresidente kan Democratic Party na dangerous separatist dahil sa obheto kaini na magseparar ang Taiwan sa pagmanehar kan China. Napundo ang tensyon sa relasyon kan China asin Taiwan kan advokasya ni Lai sigon naman kay State Council Taiwan Affairs Office Chen Benhua. Tinaawan doon pa ni Chen ang One China policy kon sa insakop kanasabing nasyon ang Taiwan. Mientras sa Enero 13, gigibuhon ang presidential asin parliamentary elections sa Taiwan. Ultimong detalles kan Bareta sa lado kan sports, inanunsyo ni 8th Division World Champion Manny Pacquiao na magkakaigwasin na ning laban ni Floyd Mayweather gunya na taon.
Sigun ini kay Pacman sa pag-ampang niya sa Rizin 45 sa Japan kung saan kinumpirmar ni Pacman na sa giraray sindang mag-ampangan makaliis ang nagkapirang taon. Wara manin dagdag na detalyes manunungod sa nasabing laban ang pinagbuhian ni Pacman. Enot nang naghampangan ang duwang boksingero kan taon 2015 na inapod na Fight of the Century kung saan nanggana si Mayweather sa paagikan unanimous decision. Sa ngunyan parehong retirado na sina Pacquiao asin Mayweather, alagad parehas pasindang nagkakaigo ng exhibition matches. Ultimong naglaban si Mayweather kan Hunyo kan nakaliis na taon, mantang 2022 naman kan nakahampang ni Pacman ang YouTuber na si DKU. Sa pangarag ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Angel Mustasa, Jan Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, June Napoli sa Technical Control, Jerome Nico Martinez sa IT. Yan po ang inisyal na presentasyon nga nataon kan mga bareta ngunyan para sa aga. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Happy New Year! Ubo? Plemix!